Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего. Внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею жертва вечерняя. Услыши мя, Господи. Аще беззакония найдеши, Господи, Господи, кто постыдит, яко у Тебе очищение есть? Имеяй благоутробия источник, источаяйже в бездни милостей и потоки щедрот, Отче преблагий и Сыне и Слово, Отче и Душе Святый, несозданное естество, приими моление и молитву нашу, всем прегрешенных сущим подая прощение, яко Бог щедр и человеколюбец. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси люди. Господи, Ты святителя в мире, апостолов премника показал еси, дели словеси правых учений проповедника, и сего в ради наставника положил еси святителей и славы сопричастника нетления Твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, Ты святителя слово изощрен показал еси, меч на злочествующих во православную веру Твою, и тем посекая ложная мудрования, благочестия в мире умножил еси учения владыко. И ныне и присно присно и во веки веков. Аминь. Бишь моего сокрушеннаго сердца стенания Богонебесная приими, Дево Марие, и не отрини, Всенепорочная, рук моих чистая воздаяние, яко благолюбива да пою и величаю возвеличившую род наш. Тиха светлина светата славы. Да безсмертный, святый и блаженный Небесен Отец и Иисусе Христе, като стигнахме до залех слънце и видяхме вечерна светлина, възпяваме Отца, Сина и Святия Дух Бога. Сине Божий, Който даваш живот, достоен си през всички времена да бъдеш възпяван с приятни гласове. Затова и светът Те слави. Сподоби ни, Господи, през тази вечер да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже на отците ни, и хвално и прославено да е името Ти вовеки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповахме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете си ми оставил. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава. На Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога, и во веки веков. Амин. Согреших Ти, Христе Спасе, яко блудный син, приими мя отчекающася и помилуй мя, Боже. Вопию Ти, Христе Спасе, митаревым гласом, очисти мя, якоже онаго, и помилуй мя, Боже. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Иже земния сладости не возлюбше страстотерпци, небесным благим сподобившася и ангелом сограждане быша, Господи, молитвами их помилуй и спаси нас. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Радуйся, Марие, Богородице, храме неразрушимый, паче же святый, якоже вопиет пророк. Свят храм Твой, дивен в правде. Сега отпускаш Твоя раб, Владико, според думата Си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи. Светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израиля. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Правил веры и образ кротости, воздержания Учителя, явити стану Твоему, яже вещей истина. Сего ради стяжал еси смирением высокая, нищетою богатая, Отче Льве, моли Христа Бога спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспитавшийся во храме, во святая святых, одеянный верою и премудростию и безмерным девством, архистратиг Гавриил принесе с небесе целование, иеже: радуйся, радуйся, благословенная, радуйся, препрославленная, Господь с тобою.